Zafika pa chizolowezi ndakatulo yolembedwa ndi Magadalena Nakhonyo, wachikondi wanga wapamtima. Kalata yako inafika ndithu, potenga nthawi osayankha ndipepese ndithu phiri. Mwamuna wanga, kuno kumudzi madzi adachita katondo, inde kudabwera chiphe, moti chaka nchaka abale ndi alongo anga akutsamira mkono, muja zichitira nkhuku zachitopa. Bambo achikondi, kunotu kukumabwera namkafumbwe wamkulu namtekera. Nyumba zathu, ziweto, minda ngakhalenso miyoyo yathu akusalaza. Madzi okumwa aja, okulitsa mbewu aja timati ndi moyo aja, ndithudi adasanduka lupanga lokuthwa, mfuti dula moyo. Oh, kalanga ine pepa ndithu mkazi wanga ukondedwa. Inetu mmati muja zidakhalira chaka chatha muja, chaka chino sizichitikanso koma mphuno salota. Tsono pano pokha ndimvereniko, bwanji timangeko kuntunda nyumba zolimba, kumusiko kungokhala minda, chaka cha mawa mwina lokoma nkusimbako, mphepetemo kuchigwako mitengo mkadapyalako. Mphukira nazonso zisiyeni zilongokere msaziwaze, kutsempha njira mtsinjewo ukadaleka. Inde maziko mudapanga, koma tikhalire kuyimba nyimbo yatinkanena chaka nchaka kodi, kumwamba kukagunda manja azikhala kunkhonkho. Ngakhaletu Abrahamu maziko adawasiya kamba kamavuto, pabwinja nakakhala. Tsono ife ndayani? Bambo achikondi, tsonotu sanali okhawo mavuto. Masatifiketi achikondi ndi zathu zonse zaunzika, ziphaso zidapita. Nako kunsasa tidakhala kuja nde kunali zikhomo, kutsegula mimba, malungo nde kunali kudya kwathu. Chakudya ndi madzi aukhondo okumwa chinali chitsulo cha ndege. Amayife ndi asungwana tinali kugwiriridwa. Nanji pa nyengo yosamba kuzisamalira kudali kuvutanso, zinthutu sizinali bwino okondedwa. Apa tingothokoza phambe poti kumudzi tabwereranso. Nasoko mkazi wanga wapamtima, bwezitu mukachikwama kaja mwasunga bwino zofunikira zonse, ziphaso kaya nkakhobiri. Pangozi nkukukwapatira nkuthawa nako, nanga kunsasako kakulolini mumadzi akumwa mudayesa kutherako kodi? Kodi maukonde audzudzu adagawidwa aja mudafundako? Zonsezi mukadachita mwina mavutowa akadachepako. Make chikondi, tsonotu chaka chino ngakhale ine kutheba kuno ndikubwerera. Oyang'anira muvi udalowadi m'maso, chaka chino tiye ndichitepo kanthu. Mavuto akudza kamba kakusefukira kwa madzi asafike pa chizolowezi. Ulendo wanga wapsa tsopano, ndidzamema mfumu ndi anthu timuke tikamange mudzi kuphiri kuja. Kumeneko tikamange zimbudzi ndi nyumba zolimba mkazi wanga. Kumudzi watsopanowu tikamangenso njira zodutsira madzi, ngakhale ulimi usakakhale woononga nthakawo ayi. Kumeneko tikayike komiti yoyang'anira za nyengo, tikaphunzitsenso ana onse zomwe angachite pakupewa ngozi izi. Zoti mphwayi mtsoka apa tazionera tokha. Madzi osefukirawa asatizunguze ngati oduka mutu. Tigwirane manja molimba ndipo mavutowa adzakhala mbiri yakale.